Ond dwi'n meddwl, i fi yn bersonol, yr unig beth dwi'n poeni am ydi rhegi ar yr awyr. Because obviously, that doesn't fly, yeah. A mae o'n scary, cos fel cofi, dwi'n teimlo bod fi'n rhegi lot. So lot yn amser dwi'n teimlo, oh god, ti'n angen yn siŵr bod chdi'n mynd dweud, oh, the car radio fel cyflwynydd a cynhyrchydd. Nes i ddechrau off yn astudio broadcast journalism, so oedd y degree yna yn taclo lot o bethau fatha teli a radio a stwff online i wneud efo newyddiaduraeth mwy na'n byd arall, fel mwy newsworthy. Nes i essentially trio ymuno efo'r Leeds Student Radio am 2 flynedd, a nath nhw'n gadael fi ddod on. A dwi'n cofio rili gwylltio, ia, cos oh come on, newydd fi'n gwneud lot efo fatha gradd fi efo radio. So ar ôl pestro bobl a gofyn i bobl ar cwrs fi, oedd yn y society'n barod i fatha, can you put a good word in for me, cos dwi'n just swp sal yn gorau wneud yr holl applications ma, a bod nhw'n gwrthod fi bob tro. A erbyn y 3ydd flwyddyn nath nhw roid breakfast show i fi a un o ffrindiau wrth cwrs. Ges i gyfle mynd ar Radio Cymru ar y tro cynta. Dwi'n sôn ar 2018. A oedd hynna i wneud feature ar eitem ar rhaglen Hugh Stevens, y Byd Blogs. A dwi dal yn wneud hynna rwan, sydd really nice. Sydd jyst yn cyfro new releases yn dod allan bob wythnos. Y beauty o Byd Blogs ydy bod chdi'n gallu chwarae fyny at 4 track. Mae'n neis gallu dilyn til be sydd yn gyfoes ar y pryd. So fatha International Women's Day er enghraifft. Nes i chwarae artist, so oedd yn ein ferched neu yn identifio yn fenywaidd. A yn lle jyst wneud un y sioe, a ni fel, pan na'n jyst wneud y whole mis? So mae whole mis, ydyn nes i jyst chwarae ferched. A yr un peth rwan efo Black Lives Matter movement, so mae'n really bwysig gallu rhoi lleisiau i bobl sydd ddim yn draddodiadol yn mynd i fod ar y stations yma. A bod o'n gallu bod yn platform i wneud statements. Ia, a wedyn y person arall ar y tîm cynhyrchu ar Rhyw, o Dyl May, a nes i meet i fod trwy'n the work experience pan mae'n 16. A o'n dweud bod wedi cofio fi'n gael sgwrs iddo fo amdan music pan o'n i basically just yn gwneud te iddo fo am bythefnos. A oedd yn meddwl bod gennym fi task da sydd yn hilarious in hindsight, cos dwi'n siŵr pan o'n i 16 oedd task music fi'n awful. So, yeah, mae'n kind of di profi i fi fatha y mwyaf ti'n pestro bobl a mae'n rili neud gwahaniaeth. Os ydy ti jyst yn neis efo bobl yn actually neud ymdrech efo nhw. Bod nhw'n cofio sgwrsiau ti'n cael efo nhw blynyddoedd wedyn, ia. A'n gallu'r cyfleoedd i chdi sa'ch di byth yn meddwl bod chdi'n gallu cael dy hun anyway. Ie, nath kind of just mynd o fanna, really. A wedyn erbyn yn amser i y thing Radio 1 ddod rownd. O hwnna jyst fatha job application, fatha unrhyw le arall. A ia, nes i gyrraedd rhestr fer, nath nhw licio demo fi. A ia, nes i gael o. So, oedd o'n insane, actually, sydd y jump yna o, student radio, fatha 2 flynedd ynghynt. Ar y pryd, obviously, oedd o ddim yn teimlo fatha jump sydyn, dyma 2-3 mlynedd yn teimlo fatha amser really hir, yn ydych pan ti'n chwilio am waith. So, hwnna'n pre-recorded, yr un gyntaf nes i, so nes i recordio fo efo'r cynhyrchydd nôl yn dechrau mis Rhagfyr. So, o'n i'n gwybod yn union beth y sioe mynd i swnio fel, cos o'n i di ista na yn golygu'r rhaglen efo fo. A hyd yn oed wedyn, o'n i'n ista ar y bwrdd sydd literally just fanna wan, tra'r y sioe mynd allan efo mam a dad a brofi a carad fi a nain. Fel y can gynta'n cicio fewn, cyn i fi even gael deud ddim byd ar y sioe, nes i ddechrau beichio crio, ia. Obviously, i fi oedd y sioe yna'n feddwl bob dim, ia. Bob dim i rioed wedi bod eisiau gwneud. Hwna oedd the ultimate. A'r ffact bod fi'n gallu clywed o'n digwydd yn fyw, just yn surreal. Dwi'n meddwl mae'n awbeth feddwl intimate am radio anyway, so mae'r syniad bod pobl eraill yn gallu gwrando ac yn gallu cyd-ymdeimlo efo chdi fel cyflwynydd a'r music maen nhw'n mwynhau. Mae'n gallu bod yn quite freaky. Be dwi'n trio visualisio ydy jyst bod rhieni fi'n gwrando a mae yna neb arall yn gwrando. Cos dwi'n meddwl, ti'n gallu freakio dy hun allan os y ti wedyn yn dechrau meddwl,
oh my god, sgwni os ma'na 100 o bobl yn gwrando i fi, neu sgwni os ma'na 5,000 o bobl yn gwrando i fi. So chdi'n cramio pob o'n un stafell, so fo'n ofnadwy o overwhelming fysa. Yr unig reality check wyt ti'n cael wedyn, a sy'n snapio chdi allan o'r y mentality o, jyst mam dad sy'n gwrando, ydy pan mae rhywun yn textio fewn. So os ti'n cael rhywun, ti rioed yn gwybod o'n hyd yn oed bodoli 2 munud yn ôl, os maen nhw'n textio fewn yn dweud, haia, dwi'n rili cael can yma, neu be bynnag maen nhw'n penderfynu deud. Mae hynny yn freaky, cos ti'n oh my god, mae rhywun yn actually cario am be dyn ni'n neud, a isio chipio fewn, neu isio shout-out, neu jyst pethau bach fel all, ti'n oh my god, mae bobl yn gwrando i hwn, ia. Dwi'n meddwl y beauty am gerddoriaeth ydy sy'n ddim un barn sydd yn wrong. Lot o'r amser, dwi'n meddwl, ti gorau gael rhyw fath o credibility i fwynhau rhywbeth. Pan mae o gyd yn neud efo tast, ia. Yn amlwg, pan mae'n dod i beth oedd y Welsh Music Prize, mae'n eich di gysidro yr holl waith sydd yn fewn i'r albums, bod chdi'n kind of rhoi lot o ymchwil mewn i sut maen nhw wedi dod i'r darn o gelf yna, sut fath o ffordd maen nhw wedi advertise fo, faint o'r hir maen nhw wedi cymryd i recordio hwn, ydyn nhw wedi collaborate efo, so mae yna mwy o ffactora i mynd fewn i fod yn feirniad ar rhywbeth y Welsh Music Prize. O'n i'n ystafell efo loads o bobl o'n i'n edmygu a di chwilio fyny loads o flaen llaw, mae'n oh my god, mae'n gweithio'r label yma, neu oh my god, mae'n gweithio i Spotify, a pethau fel yma. Mae'n really exciting cael clywed barn bobl eraill, a mae hyd yn oed mwy exciting pan ti ddim yn cytuno efo nhw, cos ti mae'n rili diddorol, dwi wedi gwrando na fo y ffordd fel o blaen. Ond dyma, mae di bod yn fraint just cael bod ar panels yma, achos eto, pwy sy'n cerio am barn fi? Mae pob yn cael barn, ond mae'n anhygoel meddwl bod barn fi feddwl o beth. So ie, mae profiadau fel yna'n really surreal. Mewn byd delfrydol, dwi'n meddwl bod gennym ni 5-year plan, fatha dylsyn ni probably gael. Ond mae'n byd delfrydol sydd gennym fi rhaglen rheolaidd yn hyn ar y radio. Sy'n yn licio gallu creu dogfenni, mae pethau fel yna yn rili diddannu fi. So cael rhaglen yn hyn, i fod yn holl onest ar unrhyw platform, Radio Cymru, obviously so Radio 1 yn insane. A dwi'n rili eisiau gorau meddwl am hynna, achos dwi'n eisiau codi gobeithio mi fyny, ond dwi'n meddwl mae'n bwysig gobeithio gorau manifestu rhywbeth i wneud siŵr bod o'n trio helpu fo digwydd. A ia, jyst kind of gweld sy'n mae'n mynd, ia, achos mae'r maes yn newid trwy'r amser, ia, mae'na pethau newydd yn dod fewn, mae streaming rwan yn rhoi platform hollol newydd i music a radio, so chdi byth yn clywed y blaen, so mae online radio wedi bron troi fyny rhyw fath o cult, mae o'n cult following, dwi'n feddwl, mae'n captivating, so mae'n kind of dangos bod unrhyw un yn gallu mynd fewn i radio neu audio os maen nhw isio. Mae pob yn gallu gwneud podcast, so os neb efo dim esgus i beidio wneud podcast ydyn yma. Os gen ti'r amser a os gen ti'r diddordeb, go for it. Even os ti'n meddwl bod neb yn gwrando, ti byth yn gwybod y potensial o rhywbeth. Mae'n neis meddwl bod fi wedi kind of achievio yr un thing dwi bob tro wedi bod eisiau gwneud ers yn eitha 10 yn gwrando i Chris Moyles yn ben bora, yn codi yn fian cyn teulu fi gyd pan mae'n eitha 10, jyst so bod fi'n gallu gwrando i Chris Moyles a'r tîm, jyst yn mwydro. O'n i lyfio Zane Lowe back in the day, oedd o just mor cool, dwi'n cofio gwrando efo yn y car a ar y ffordd i fatha gwersi nofio, a ni'n insistio aros yn y car, unwaith oedd wedi parcio fyny, jyst so bod fi'n gallu gwrando i gymaint o'n i'n gallu, nes oedd yn y mam fatha, oce, ti goro mynd fewn i tŷ rwan. So, na, dyma y ffaith bod fi'n teimlo fatha, ti di achievio y thing yna sydd mor impossible. Ydyn nhw'n dwi byth yn mynd ar y station eto, gael dweud bod fi di fatha ticio'r bocs mwyaf erioed a fyddai'n hapus